Bai thangi nogono achumsa jengfirangni samong khlaina thangui jengfirang nangui langma arikha khoroksa Tripurasa siklani okok tuma kasaka tangsolo phungdam chuku tei soti thamchi jorao khwaini baijalwarini Ishwarchandra Parawa o patimong patiwo koktuma saimankha Elin Deborma mongui khoroksa Tripurasa sikla bini umar bisi thamchi buri bo bai thangni nogono jengfirangni samong khlaitong mani ajorao nokhungni borok bo kobuni nogo tongui tonglaimani ajorao kebo nuya sanino Elin Deborma mongui o Tripurasa sikla baithangni nogo jengfirangni samong khlaitongmani ajorao no achomsano jengfirang nangui haono klai thango Elin Deborma ulon nokhungni bororok saimanui Elin Deborma no tubui phailekya khwai hangkor saknai nogo phiaba Elin Deborma no muthangui manliya paithago khwai hangkor saknai nogo tubu mani yagulo saknai nei rokba saklai jakha Elin Debormani langma arikha hanai o patimung no rugui Elin Debormani nokhungni bororok belaino khayok laijak belaino khamok laijak kaka koko onglaijak abai baksa Elin Debormani buma bufa song bahaino khayok laijak belai kheno abai baksano bisi nei sakangono Elin Debormano kaimani bisi nei laipaima yagulono Elin Deborma langma arima bai bini nokhung ni bororok buma bufano karibo bini bihik tei bini koboni nokhungni borok belaino khayok laijak o patimung no rugui khwai hangkor saknai nogo belaino munakni mangpili asai phaikya ঘটনা তিনি বাটখারা কাইসা ইলেকট্রিক বাটখারা সামবো সাম তংকো আসনসা ইলেকট্রিক শর্ট উঠানা দা তলাও বকুনো ফ্লো রোবট স্টাম মানে বজাইয়া ম্যাট্রেস যখন বজাই টমেটো আছে মুলা খাওয়া আপনি অবস্থা নেই খরচ ফেজাল গেলে কেন গাড়ি পায় খাইপানো আপ নগন দিন লাংমাতে দুটো কি তো সরকার হৃদপিণ্ড চলিত কিন্তু লামার কথা থাকা তাই বড় তো মানে কোন ব্যবস্থা নেই